Kesari kuni ma kesari la mamu la itola mazika. My name na Kesari. Move. Irumale ti gbogbo ayé ń sáyà. Kesari. Mi apákan ogun Asman Kesari. Gbogbo omi ló forí balẹ̀ fọlọ́kù. Gbogbo àbàtà ló forí balẹ̀ fọlọ́dọ̀. Ẹ má ṣe mí, a kì í ṣe mí. Àkọ́tọ́ náà kò ṣe mí onílé lórí. Àní ká pàjà náà ká ti bu ẹ̀bọ̀ yẹn. Nítorí kan bá ìyàwó àyà àgàlà kó lè rí mi. Kó sáwọn góòtù gbòǹtù wo. Tá bá lọ sí operation tí o bá pa ni, crayfish be that na.